Eimi sungah CNA a kici a khiatna a thei, a thei mah takpi na uam? Sihpih ngam a gupdan na sia lua, comment sungah kong gen nop, comment sungah na en un. Na sia lua. Sih panpih kei. ZRA pen sih muhdah kei. ZRA in kumpi a do loh, PDF Zolian tawh a kipumkhat loh cianga ZRA muhdah cip. Zomite, USA ma suhlawmpa in ah a gen khat ngai leu cin, na ngai leu cin, sing khat pen khat cin hoih ci leh, hih koici dana hoih cih kan masa loin, mi in hoih cih le hoih ci ziau maw. Ei Zomite lungsim e. Gentehna kong gen tua na ngai leu cin, ei mite khat ci sing khat pen mate, gentehna sing khat pen hoih hi ci le hoih hi ci ziau. No le no a lungsim tawh phuahtawmna tawh tel muh sawm lo maw. Makai hoih lo khat ci kam ngen teng um. ZRA ngensia, CNA na gal uh, na pi na pu uh, na nu na pa uh, na sanggam na laigui zom uh hong thatsakte lamah sih panpih. Zomi uino pawl, uital hon, uihuk hon. Hote na ngai bo. Tuipi gala Khalkha galkapte singam a na gup ngam zah in ah, na ZRA gum ve, na Zomi galkapte gum ve maw. Tua hi le thupha tampi dang ngah dih. Nang tuipi gala na Khalkhate na gup hangin ah kipawl thei taktak le ni khat ni ciang na ngawngtan hong tan vak e. Tua ngawngtan bek ci dah nidang lai in ah mi, ei Zomite mihing takpi vokno akno kap a hong kap dum ci pil ta un. Hai ngamtat kei un. Hai ngamtattat kei bo. Tuna hih dana i kumpi gal tawh i Tedim gam a gal tai om khang, om nai khang, kiza nai kei. Tuna i Zomi mah, i Zomi hing a kici veve a kicisak mahmah, Zomi hing a kigiapgiap ngam a pau Zo mumu. Tua i khut mah en to bo. Khuadang gal tai teng en nai, gen nai kei ni. A khua tui en bo. Inn lum lo lum a om hi ciat a om kim lai galtaisak, a neu pen pan lian pen dong galtaisak. Guahzu, daitui nuai a galtaisak, gilkial dangtak a koih. Zo mumu. Ei mi sungah mihai hon khat kaikhawm lai. Khalkha lamah kipiasak. A Zomi galkapte Zomi le Zomi kidosak. Zo mumu. A khua tui a hal tum Zo mumu. A khua inn hoih lo hoih. A din zawh nadingin a gamdang a mun tuamtuam a omten khua ulsa luang nisa nuai ah a duh a deih ne ngam lo. Ne ngam lo a inn hoih lo hoih lam. Tua teng ni khat ni nih a vut le vai suaksak Zo mumu. Pitek putek galtaisak lai. Gam sungah muh vet loh a kum 10 banga pai khinsate. Pitek putekte bang gam sung musak kik. Guahzu nuai daitui nuai a koih, gilkial dangtak a koih. Tua kala a inn a lo teng kap zan mang lai, hal tum mang lai. Tua galtai teng na khuapi galtai teng ciak kik koi om hen ci na ia. Zo mumu. Na nasep hoihsa zenzen na ia, dawimangpa kumpipa na hi ve nang. Dawimangpa sang za lian zaw e. Na nasep hoih kisa lua mah Pasian in zong hong lungkimpih mahmah dih sa zenzen na hiam? Si lecin zong vantung gam na tun tak le, vantung gam ah letmat na ngah tak le, na ngah dih na hell gam ah thai khong hoih mahmah khat na ngah dih a sentin. Na nasep khong thumanna le thumanna, mi khitui luanna nasep om, mi lungdamna nasep om. Thumanna nam nih tawi kha in, mi lungkim na dia nasep om. Thumanna tu maw, mi khitui luanna nasep zong om ahi ve. Tawi khai lecin. Tua na khen deih ke party khat peuhpeuh tang ut dah le lo. Maw. Nang party sep, nang za neih, nang za ngahna, Zomi ting khempeuh vut le vai suak ding a bawl. Zomi sungah mi hai hon khat Khalkha kipiasak lai. Nidang teng na Khalkha tan tawlong mek tan mang ding e. Tua bek cih thadah. Nidanga hun laite kiphawk to leu cin, ei Zomi cu, ei Zomite in Khalkhate tawh mangmawhna nei hi a, i gam i lei ah hong pai a, mihing takpi bokno angno kap a hong kaplupte khawng kiphawk ve uh a. Zomu mung lamah kuamah, Zomu mung na ngaihsun o. Ei Zomi sungah kuamah kaikhia nawn kei o. Hunsak ta o. Na kaihsa teng zong cimtak huai, ninghuai mahmah khin ta. Maizum huai mahmah ta. Zomi sungah mihai hon khat kai, Khalkha kipiasak. Zomi le Zomi kidosak. ZRA le te dosak lai. Na khua na tui vut le vai suaksak. Na khuasung, na tonna khawng khangto mahmah i cih pen kum tampi tak hanciamna nei a, a khangto a vet. Tua hanciamna teng nang ni khat ni nih haltum mang e. Nasep hoih kisa zenzen na hia, tua dan nasep kha. Maw, nang na innkuan sung sa zenzen maw, hih pen minam ei aw. Mi, i Zomi sungah bangmah theih lo teng CNA gumsak, sih panpihsak. Ka gen nop kei, ka ko, tua hi kong aw khak nei no, comment sung nak tam mahmah lai dih ei. Na phoihte pil nai lo. Na phoih teng lo, pil lo teng bek mah ngah ni teh. Thu thei teng kuamah ngah kei ni teh. Kong siang kei na. Zomi teng thehthang mang khin. Zomi teng vut le vai suak dinga bawl. Hanciam mahmah lai. Tuipi gal a Khalkha galkap lakah kipiasak. I gam i lei zuak. Tedim gam khempeuh, Zomi gam khempeuh Khalkha gamah hong piangsak sawm lai. Khalkhate luahsak sawm hi ta zen nei ve. Kumpi gal lau sangin ah nang i lungsim puak pen a kilau mahmah ding hi mawk ei ve. Minam thehthang. Na Zogam, Khalkhate gam hi e no ci-a na semsem. Hanciam cita hanciam. Hih pen na khang na gui-ah cikmah mang ngei lo dei maw, na ngaihsun o. Na khuadang galtai zong ci khang. Na khuapihte, na khuapih, na khuasung, na khuapihte lawmlawm hih ban na bawl pen vantung gam tung ngei lo dei nang. Inn lum lo lum a om nuam taka om nginge galtaisak. Gilkial dangtak a koih. A galtaina bang cia kil a koih om ding. A galtai kala a inn teng hal tumsak. Na khua na tui bek, khuadangte gen khang e. Na khua na tui bek na ngawn o, ette o. Ngaihsun o. Galtaisak. Ong cia le koih om hen ci nei a. Koih om hen ci nei a, ong cia le. A inn teng vut le vai suaksak. Ei miten hoih tai ciapteh mahmah dih teh, ciapteh tang mahmah ei maw. Ei mi sungah minam, ei mi Zomi i kici veve minam ong khen Falam lamah lutsak. Tuna a zui teng zong hi Zo mumung i phoih a lut teng zong na ciamteh bo. Bang hun, bang hun in a Zomi bang kici bak ei. Khalkhate ci suak thei ngei kei bak uh te. Na ciamteh bo. Nidang ciangin a Khalkha lut ma bo, nang hong tan mang bak ei. A beisa hun a ei Zomite vok no vak no vak kap ngam kha cin a no a kul a kisak laitaka hong zang bek hi ei. Kisam a ci, kisam hong sak laitaka hong zang bek hi ei. Cikmah hun la ZRA le zo ngei kei nu te. Maw, hong siang, kong siang gen. Cikmah la ZRA le zo ngei kei bak uh te. Na pan mun uh, na din mun uh, na kilaih thei lai uh, Zo mumung an nungzui teng kilaih mengmeng un. Kikhel mengmeng un. Hun om lai kikhel bo. No tuna a do di bek a hong deih e ve. Na Khalkhate un sum le pai tawh zol de ve. Tua sum le pai tawh zol nidangin a sum le pai ei Tedim, ei Zomite sungah hong ngen pia kei le hong kap lum ngam kha cin a. No ciang ek i zong mu kei vang ei, kisam hong sak mana sum le pai tawh hong zol. Aw zol khempeuh ui banga tai kawikawi kei un. Minam paikhia in a Khalkha lamah khawng kipia sese dah lel ve ua. Ui na hon. Na pu pau Zo mumung dawimangpa kumpipa tawh kibang mang uh teh.